Siap, satu, dua, tiga. Oke, lagi sekali. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Gaya lain dong, gaya lain, Wak. Apa ke? Iya, samping. Aneh samping, gaya lain. Halo pemirsa, ini kita lagi di Lombok Timur, di rumahnya Ibu. Alah. Alah, betunggang ya, alah, kalau tanggung ngesep putih tiang. Anak mana-mana nunggang mai ke anu, ke jonjong. Syuting kan ya, Allah. Ke jonjong mu. Mana nih? Ya Allah, lagu angker, lalu Prika. Bireng bes lada nih. Lagu aneh kiruan. Bah suruh muli syuting dek bani aku jaga sesintat lah. Kita ngaret kau sambil kita makan pisangnya. Iya, kena pedes sekali. Oh, rasa dulu aneh. Aneh. Ya, inilah dia. Ada kembing menentang nembuk kok. Finalis kita yang pertama dari Lungkak Ketapang Raya. Dia akan mencoba Samyang Challenge. Berembe. Gimana, Bu? Kan ada jualan nih. Ah. Mie kudu sedap. Ya, dan inilah dia petarung kedua kita, jagoan dari barat. Ini sama-sama dari barat ini. Barat kebon. Ayo mar deh. Mar sini dengan seneng-seneng tuh. Keken roti canai. Aneh salam-salam dulu sama Mar, Bi. Bareh teboyan si Mar, aneh. Halo, Mar. Halo, Mar. Culin. Kiriman tanaq bule nu. Berembe rasene nih, Bi? Enjol. Mana le, Pa? Ipa, ayo, Pa, makan, Pa. Nembe, Mbok. Panas lalu. Ndeq. Naik-naik. Teres milu. Mau Rizky jaq kaken ini paleng. Paleng terus. Main deh belen-elen. Halo, Ipa tunggang kaon Ipa. Ya, aneh ila. Kumbeso. Sangkah. Darah rasa panasan. Panas apa berembe? Panas! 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 Masuk. Bayar, wah, rapat. Petarung sama timu dia. Inilah dia, ya, penantang baru kita, namanya Ida Laila. Meliset otak kira apa? Haram anu. Racun, racun. Racun. Racun seru-seru deh, iya. Aneh beh, aneh, aneh. Ya, anu nih. Apa geus ndepiaq, Min? Apa? Kembe deh. Oh, ya bisa ngeja. Kembe deh. Ini bae setengah mati ratu. Baru kan den panas. Ah, baru arang jaq dengan ekstra. Mesti kebak irap mati panas. Berarti Anda menyerah, Mbak? Menyerah. Menyerah. Angkat tangan dong. Lambaikan tangan ke kamera. Mbak. Ayo dong. Dek, karena kamera nu. Yuk, tangannya yang ini ya. Yuk, lambaikan, lambaikan. Tangannya. Wah, kau-kaunya dulu lain. Ini side jadi pengarat kau apa berembe? Kedemen mangan deh. Terus nih angkat dindo pengarat kau nih, angkat dindo. Kau deh nu ngambos. Bagus dateng embok. Yang sebelah ke balon itu gerak kuning. Astaga, balon itu beli balon. Ini dia pengarat kau kita, pemirsa. Dan ini dia kau-kaunya. Nanti kita akan berpesta di sini dan kita akan sembelih satu. Ini satu nih kita sembelih dia ini. Kita sembelih. Banyak empaq-empaqnya ini, pemirsa. Iya, satu lepas ini, Bang. Sekira rapet mau lain kau ini. Aneh ya? Ada dengan manga. Beda sandal, kembe tahu sandal, kembe. Tapi sandal jerampak nih. Tahu nih. Jangan bilang epe. Aku ambil sandal kok. Main ambil sandal. Apa? Apa? Guling. Beda ya. Ipi di lawan nih. Enggak, tidak biasa dulu. Nu orang tuh sandal. Teparan bae makanan dengan yang pun tekak kok jilbab. Iya. Ya, tebak karena seberang teh ya, benar itu. Teh. Telampaq. Jaq kebat. Ini cah sekadu mobil teh. Araq tuh parkir tuh leq balen. Araq leq bawaq paoq neno, itu tuh parkir aku tuh. Kan anu bos tuh begawean. Teh cepat teh. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Bilin kita bejambleng teh. Aoq, desa teka aku si kaunin bu ambe. Mana ini? Becang kelempar besampen tuh orang ya, sing kering ke lu, lu. Kelangan repetan tuh tengah tuh. Ih, beres kita aku satu baru ngomong. Ane yang tekarut bukak di si bembeq campi kau dia. Ada, ada. Iyo Tuhan, kebeli engkau ni. Ih, angkat minta suara ni, Ibra. Ay, yang tegejah bae, mbok ambe yang bae. Mbok. Ene ngade kau-kau tian leq julu dede. Ya bare tekakoq de bare. Ya, sering lah mati. Aneh, aneh. Aneh. Apa dia tunggu jorak kau tu? Ho, ho. Ni sekocek ni, ni nyelan isi nene. Aku biar digorok ya? Au. Ane bae ne gorok deh. Epin, lu Epin. Epin. Epin udah getau ne gorok deh bae ane. Epin. Pak, Pak, weng kau ni ke. Epin. Anu, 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 anu. Wah, be keramik wah, taruh rapat. Rapat sai. Rapat. Mbe, ya Allah, bowo. Alhamdulillah, mangan doang. Apa tak apa? Rapat-rapat dan rupa edan darajat kita. Ya, ulah menung, eh. Oke. Siap, satu, dua, tiga. Oke, lagi sekali. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Gaya lain dong, gaya lain, Wak. Apa ke? Iya, samping. Ane samping, gaya lain, Wak. Wak, satu, dua, tiga. Oh, deh, Wak. Eh, ane di anu badeq ke jender satu apa lah, mending genjah ya otak. Ah, oh, baru mulai tedoan. Ruru, tedoan bae, demi aku nggak ruru, eh. Ni jaq tegorok semaken sampi sepi ni. Iya, sampi kan dia. Kawan. Isi teben isi nengko kemokok-mokok nengko. Ndeq ngeroh laguq dia. Ngeroh. Kamu lagi anu. Itu apa dalam dulu? Tetap jalan itu. Depan ni bawang tu tengah. Ih, auq jaq uliq aneh. Genit laguq. Ini enak ini, pemirsa. Mana? Nih. Nu, nu. Oh, nih. Be kelor dah itu. Aneh berbakat ya. Perang. Perang saudara. Iya, demen kan kah tengkong kan kering semeni. Ini namanya apa, Bapak? Gawok. Gawok. Uh, teres. Gini namanya gewok. Apa bahasa Indonesia nih? Daraq agak lamun. Daraq bahasa Indonesia nih, nggak naraq aran. Gewek, ya, ya. Apa? Oh, ibu kok. Aku dong. Dengan ente cepet. Ente. Sama itu ente. Di dalam itu. Ndak ada terlalu banyak itu. Enggak, kecil dari. Yuk, nanti kita ambil. Si online. Oh, ini kan nih, Pak. Nuh, nuh. Nuh. Ya, nyiur nih ceri-ceri. Sede. Darah itu. Tekelaq sedaq manuk. Wangi. Oke. Johan lueq laloq. Ya apa beli laloq? Wah. Genit barang-barang. Apa dia? Gerang genit tanya ni. Apa nih? Ah, daerah ulet. Aku takut. Pemirsa, ini kita masuk di hutan belantara. Apa aja aran? Pemirsa, ih. Tuh, sudah ada, sudah ada. Mungkin ada yang ambilin kita. Ini banyak. Ya, Mbok, wah araq kanan ni, Mbok. Oh, nyiur dia. Ini lueq. Tuh, nyiur dia. Nyaman. Nyaman. Wah, kotor. Coba lah pemirsa berarti. Ane berterina ada bareh ya, yang bau bajing ke dia. Oi! Oi! Apa, apa? Kita mau ambil kelapa muda. Oh, ziung. Itu kotak. Oi. Itu bapak kita. Ya, walaupun udah umurnya 65, masih pinter dia manjat. Masih sehat. Berangkak. Sehat dia lari-lari. Oh, masih dia bisa ngembala kambing. Masih. Ya ampun, lihat, lihat, lihat. Wah, mati, wah. Di sini banyak nyamuk, pemirsa. Namanya hutan, hutan rimba. Hei, apa? Ada penyusup. Ada penyusup, lihat. Cari dong. Ya ampun, apa ini? Demak apa demak? Anu berteri sosok doang, lepek. Ni apa saq telah anu nyiur no? Apa jan nu? Saya jan bau nu. Aku bau lagi kepesan sih, jan. Ateh nyiur, bah, jari nyiur. Entah nah, aku guys. Duduk dulu ya. Bau dekasar. Kenapa? Iti nate. Pira keluar? Oke, pemirsa. Sudah dulu ya. Kan tepi terembau ni ulih. Aduh, aduh. Huh. Ya, ni angkat ni milu, kalau. Ini tempat barter lah ini. Ana telepon balik yang dekat. Mbak, ya, HP. Ada sekejap. Jadi centong misalnya. Naik air asin. Arek aku sekedi. Jejemble. Saya rasa. Nanti yang air.